Kardop Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponika Dokmoka Rasinja Aklam Indoor Stadium along All Assam Non-Ranking Badminton Tournament ke pathupon Mohamaya constituency ke parlo Rasinja Aklam Indoor Stadium along Ninia Farman All Assam Non-Ranking Badminton Tournament ke pathu paidupon Bangso along Alohiaman pen PWD Dokmoka Division Road Engineer Bodon Singh Tiso Eso Robinson Kuratum pen danglok penang anman pen ke doket he ke ding abang phu bang phiatum chetong dun Angdung kiti ke pathu ponatum laki dongkamukam pen atiri be pen GBD Ingleng la pen diphu pen Amrit Rongpi pen Abhinav Gogoyatum ang bongsi pathu ponlo Sonsi diphu pen Amrit Rongpi la pen Abhinav Gogoyatum ke thek muchot ajok ke hai anong e cheparding ponlo Bangso ke pathu ke lang donatum laki meipu gotom terang kongchun bang ratul be anparda klem bang phu bang phiatum charap chetodun pensi la bangso ke pathu mesen pen pachun ponlo Pini Karbi Engineers Haragat Angkang Kapatir Pipon apen ke alang litum kamatha ke mesen ajok ladak elitum Rasinja Klam Indoor Stadium long alang litum badminton tournament bipon iglo tournament amen bangke All Assam Non-Ranking Badminton Tournament 2023 ku amen irpon pen nini di thompen bangso kapathu la bangso tournament bipon igbomlo la bangso pinier ni bangke final angdung kiti la bangso arni lo la si alang litum phan chorore jokje Karbi Engineers la bangso haroghat angkang ke do alang litum cipang room pensi alang litum akhiadat cipangjar lo la pen ke apor cipilo litum dak dokmuka la pen ke Rasinja Klam long ariso jang tumta kadu beta theklong lo la bangso a tournament ki bipon mohet ke hai ke rem tum dolo la bangso a tournament along ke hai kerem la bangke dolo ke hai tum bangke aning arong lo kerem tum tame la bangke aning oipon pe alang litum isi sport so bangso spirit bang ketan aben ke la bangso message bangke ladak dokmoka long le confine ji kali ladak le kaching ton ji kali la bangso message bangke sports aning ke hang ande la bangso anso se non generation atum anso se angsong level kapali dunje phan alang litum Karbi Engineers atum kamatha joine la bangso anso se ang tanda cetak po Karbi Anglong angkang la pen ke Assam la pen ke kadukobe pirtheng thaksi la bangso a message ta lepo el la puan atto kadim sitame alang litum la pan akhiadat kabe pen hisitame alang litum sports hinta dak Karbi Akhei ande dak long ripenta ansu se paprang nei po matha ponsi alang litum organize pon labang ke choropar pigalam lo lasi kadukobe nalitum media persons atum han tuning rilo labang so a message bangke pirthe thaksi chitak nangji labang so message bangke kadokobe sports lover pan chotgali dak api apo a guardian nante sports lovers tum hanta labang so message pali nangji lasi nelihin pen kadokobe hanta choropar pen Langmi pi Chandra Singh Rongphar arong amikar Babu Rongphar ahe mechodet Lason sila khatroksi Kopili constituency ke parlo Langmi pi Chandra Singh Rongphar arong amikar Babu Rongphar ahem ajojir lo porphai crazy apor malom kopi kosom penlone hem mechodet labangso ajok peri pendanglo sok sang phole phokok anta mechopon lablo bangso ami kechu ahir kang tangrak ajok rong arada tumsitami me pamebdun un edetlo lapen lapu me ang tangki super pik ajok chainong ijon sitami thidun lotlo puta ningjepon bangso joini kicho kijon lapen chotun chodangji aphananta phole phokok anta abidetlo labangso joini Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MSS atum aphan kerap kacho hangpon Kumara hem labang so baburong kharhem para labang so hem mi ke cholong kupine kana hok thi dung son dolo ma dolo pe azma hai ekdom anta jo chulnap nan ta te labang so hem mi nang chupi da kupine la Karbi Anglong aratumhan
cái thế đình đòn cái này cái chú ninh gì son đuôi đó của là nàng rap nàng của nó em tum phana bang cái chuning ri bang cái jelo hem ta mi cholo la pen pe riam ta velo to ve cái da yon ni ya dung ra ya chai cái cọc ta yon bang son jelo la pen bi ta to ve si thi yon ni do lang ka thi lo la pen chai yon dam lo kha ka dam du lo ma luk son o lo to ve ma bang lấy cái li bola bang le cái li ma ko son lo ni ni de lo mà ni hiền pen đe đó phụ bằng cái em chúng ta càng hơn cái din số pen nàng rap thắc của bằng cái chuyện ninh đi lo em chúng ta số mà tum kít đúc tek hajira dun lak mi sen hak ki hen e dun bang long hen e dun pen nang de lok tun tu dang me ke jang la so me bur chit am si ko son lo ne ke chu pu khet de lo pine me le ke lang ke do ta kali thang ta kali baro baji an lo la penili tum la me ke choka pa me be baji kira ki tim an lo la so me ka pa me fi un ke NKBA Youth Camp Dokhora Baptist Church along Kepang Chengpon Nihang Longri Baptist Kajalang Amai ke parlo alongri angkang Dokhora Baptist Church along Pining Suri hini rankora ke thom aningkan Nihang Karbi Baptist Association ningkan isekpen epong Youth Camp jangmia chiklo niphai krepli pen niphai kretrok arnia pedoponpo Lason si jangmi poni phai krepli pen kretrok an Dokhora Baptist Church along NKBA angkang amondoli tin ariso nimso atum kachingrom amai mate Youth Camp talon ponpo Labang swama isek arnam alam ke than ponjia tumamen laki NKBA Executive Secretary Riverian Sonbe NKBA HBI Assistant Thanbang Martin Timung NKBA Women Secretary Hena Ingtipi Lapen NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi labang pli atumpen si arnam alam than ponpo Amondolitin Youth atumpen bangke thom aphansi hangponlo Kedo ke thak laki kem kisik pido lapen kem along kacetang dia tum anaphan ke adona hemalong si boha sik dang pilu Dokhora Baptist Church Mondoli ke sengcheng ke kedamtang 1958 aningkansi Mondoli sengponlu adona phai ke don pharo isi so sedolo lapen armua phaita kado kabe pangrum pet pen bang pharo phobak dolo pusi Dokhora Baptist Church pastor Rupsing Singnar ahin pen flardak alamthi than pachini pon Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News ta la person armu of high mati population nang bat bom son duma do nang bat bom do ke kom poja ke kali lodi nang bat bom nang de bat son sig do non ke dam tang an bang ke la penang tuma monduli Dokhora Baptist Church pen nang tum la gospel po men pen kupini nang tuma sai konani gedeng pona person duma nile to school ta hai kapre gospel ki pidam ta ke po hai ke ave te ma evangelist do bang ke thoman bag do nile to evangelist bang ke alang lokso ta inud lo pen dok muka inud lo pen ke balibo tharo lo inud laganang tu monduli arat pen ma manda kaprek pen nong nong bang ni tum si bai nong bang ke chipi dun bang pu bang ke NKB pan wai si alang tum si patoi ta lo so betoi long ni tum ke chirap dun lagi agreement system mana tu kala agreement ningkan kan fancy agreement ne ningkan thom agreement po pusi extend Langlok swa towar kahino parpik ajok inut aning kiminhai abang phu babu teron amithang jongjung pen towar kasolok pon Lakha kripli korkanti constituency ke parlo langlok so along kedam kebang atovar pi kahino parpik ajok langlok so ahabar arada tum kedam kebang aki sung non puta kemisen atovar chehela dun logli aphong sarkar along johangdun Karbi Anglong Autonomous Council kethe kidinga tumta lopeng ki chakte kang aphong lo bonta non puanta ase charti pon thek thila non BJP a sarkar atum kaike amat kachipindak pon Karbi Anglong Development asai claim pon piklopu kaike ade angchun along kachipon aleki samilang sopen lang lokso atobar ko ansi pami pon lo lake sankor ara chini hurlo Lason si sarkar aphan chonghong hipin pen ajoa tap kedam kebang kemisen nangji pu matha ponsi inut aning kemenai abang phu babu teron ahin pen amena sai chotiki atangka jinghon hipin pen surip likep anbak atangka chepadam si JCB pen lang lokso atowar kahino nai adim along salok pon Alangli phan bangjok abang phu abang phisitami cherap cheto dunde alangli jongjung akhiada pensi klempon Tangte alang aning kimi rata phan kaching hon ajakong ke thelaki sankor arab do anta chorovek nangji
Samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong News. Tadi labang so kami klaim along, komande nang lilong, kacerap dun do mani ngimipen. Velang no make nili jong jing si marpon lo. Kami nang li kopi akai matha bensi labang so tuwara adak anak kiding along nang li ki nang li dat ching hon he pin ben labang so tangka ke patat iglo la so putak. So putha ke lalo nili men thang ta hem kong long do. Ning wang ta hormun kiroi lok la son si ni dolo ke no dak lo gari. Inu lap lo gari ta bonai ni dalo si nili si marpon lo la pena paras ta mela bait ke temba ka ching koi ra penan dolo. Are nga hu kisura dulo si nili lai matha si marpon lo bang so tuwara ke. Le ke dam tang na menang li labuson ke klaim pon dulu ma. Tam tang ka velang nili son ke kami rong jong jung phan mang ke kirap son si bidun jai nili ini peni tetan tetan program di pulote Tanda la samilang so pen lang lok suan ka celeng tuwar pi abuta karbeng lo autonomous council phanang lihin men ko pisi chuning rig ji. Karbi Anglong Autonomous Council phan mang ke lalo ne nil tum mang ke la bari khalote nang selok pinai son si pugal lo stame alang tum ta por ke melai li mate diun e la thai po bang alang ni tum tame ahin ahin kilang nang thai do pi ka ka ja na pu sulibom amasi lang litum ta menang semar belo kamela non ke dam tang bang ni tum emile sa dorsino hang phan me suning wilo hang si lang lok so patit ai bi long sini tum hang lo tuwara lam thang bilo masa alang li bang pulo je la bang so tuwar ke 10 km la ke black to pink te tulai nang lepo si la pule sulibom si alang li na pukang lo dan ye la speaker sa hana chuni rilo tuwara silam ko ja pustam alang li ba pacitan ida thai po la pulang lok so pandal ke lang nai ga bali ahin ahin ga lang nai ko la support si alang ita ida lo bang Tanda labang so tuwar ka selama sai komen tuwen sinang li cheng iglo. nili patumi baji ki thom kan lo icheng ke tumi baji ki thom ben tuwe baji sir ke ban sini liklam por Tanda nang li ning akamatha pen ko ana ahajar an nang li bangjar igilo so tuwar phan. ini ke ador so dak nong JCB long thai ve ma didi ani silong 2000 nili 2000 ke didi ne hisab ke tinang ko Chorupik